Тау башында салынғандыр біздің ауыл. Бір шишмә бар яқын біздің ауылға ол. Ауылымыздың емін, су дәмін білән. Шуа күрі, сүйем жаным тәнім білән. Худа шында жан берген, мен шында туған. Шында әуәл күрән аятын оқыған. Шында білдім Расул бізні, Мәхәмәдні. Нешік мүхнәт жафа күрген, нешік тұрған. Истән шықмын мұнда менің күргенәрім. Шатлық білән ойнап ғымыр сүргенәрім. Абы білән біргәләшіп, қара жерні, сука білән ертіп-ертіп ергенәрім. Бұл дүниеда білке көп-көп үшлер көрдім. Білгесізді, қоя ташлар бөтәгдірім. Қоя барсам, қойда тұрсам, не ішләсәм дә, қатырымда мәңгі қалыр туған жерім.